Pada masa yang sama, selalunya pesakit akan dapat keringat dingin. Kadang-kadang mereka boleh cakap susah bernafas, sulit untuk bernafas. Nah, padahal tadi dokter katakan bahwa makanan menjadi salah satu penyebab dan juga pemicu Ya. ya terjadinya serangan jantung. Nah, misalnya dokter, serangan jantung terjadi pada seseorang. Ya. Bagaimana kita bisa mengetahui nih apa sih gejalanya, tanda-tandanya seseorang terkena serangan jantung ini? Okey, selalunya pesakit akan komplain dan mereka ada nyeri dada selalunya di sebelah kiri. Dan selepas itu, dia boleh pergi ke leher dan juga ke tangan, selalunya di sebelah kiri juga. Pada masa yang sama, selalunya pesakit akan dapat keringat dingin. Kadang-kadang mereka boleh cakap susah bernafas, sulit untuk bernafas. Okay, ini adalah antara simptom-simptom ataupun gejala-gejala yang perlu kita ingat. Kalau ada gejala-gejala ini pada ahli keluarga ataupun tiba-tiba tengah makan tiba-tiba rasa sakit, dada, keringat dingin, semua itu kita kena ingat mungkin ini mungkin disebabkan oleh serangan jantung. Lalu apa yang harus kita lakukan sebagai orang terdekat di situ? Harus kita melakukan PCR? Oh, tidak perlu, orangnya masih boleh bercakap lagi kan. So tidak perlu PCR. Yang perlu dibuat adalah pergi ke hospital yang paling terdekat sekali. Immediately. Jangan tunggu-tunggu. Hitungannya menit ya? Iya, because apa yang berlaku kalau lagi lambat kita pergi ke hospital, lagi lambat kita diagnose dapat serangan jantung. So time is muscle. Okay, so kalau lagi lambat tu, imagine saluran darah itu sudah tersumbat. Kalau kita pergi ke hospital immediately mungkin cuma setengah jam. Tapi kalau kita delay lepas 12 jam, imagine saja kalau sudah tersumbat, tidak dapat oksigen, tisu-tisunya mati. So ini adalah perkara yang sangat kita try untuk prevent lah, untuk kita cegah. Okay, so yang paling penting adalah pergi ke hospital immediately. Ya, harus segera ke rumah sakit ya. Nggak usah mencoba-coba dulu, mencoba tolong apalah gitu ya. Tidak. Kalau ada susah nafas, sulit untuk bernafas, nyeri dada, keringat dingin, pergi ke hospital immediately. Segera. Yeah. Baik. Nah, Dok, berbicara mengenai serangan jantung ataupun macam-macam dari penyakit jantung ini, apa saja sih sebenarnya permasalahan jantung yang paling sering dialami oleh manusia begitu? Okey. So selalunya rasanya bila kita cakap pasal sakit jantung, selalunya orang ingat pasal serangan jantung sahaja. Tapi sebenarnya kita ada beberapa jenis masalah jantung. Nombor satu disebabkan oleh saluran darah sempit. Ini adalah bila kita datang dengan serangan jantung, ataupun kadang-kadang pesakit tidak kena serangan jantung tapi mereka ada masalah dengan angina. So maksudnya bila berjalan sesak nafas, lepas tu bila berjalan ada nyeri dada. Nombor dua, jika ada masalah dengan valve, dengan katup, sama ada injapnya bocor ataupun injapnya sempit. So selalunya gejala-gejalanya kalau ada masalah dengan injap ataupun dengan katup ini adalah mereka selalunya akan rasa sulit untuk bernafas. Bila berjalan tidak boleh berjalan jauh dan kadang-kadang mereka ada bengkak kaki. Okey, so kalau ada gejala-gejala ini, pergi jumpa doktor. Okey, kena tahu kenapa tiba-tiba bengkak kaki, kenapa tiba-tiba tidak boleh berjalan jauh, kenapa tiba-tiba sulit untuk bernafas. Dan lepas tu kita ada juga masalah dengan rentak jantung. Okey, atau irama jantung. Yang ini kita kena jumpa dengan pakar rentak jantung ataupun pakar elektrofisiologis. Okey, yang ini kadang-kadang degupan jantung itu jadi laju. Kadang-kadang rasanya jantungnya berdegup kencang. Okey, itu adalah antara tanda-tandanya yang ada masalah dengan rentak jantung. So ini kena jumpa dengan doktor juga. Kena pastikan kenapa tiba-tiba rentak jantungnya itu laju ataupun kadang-kadang rasa macam ada palpitation. Rasa jantungnya berdegup dengan kencang. So itu adalah antara permasalahan untuk jantung. Iya. Kalau tadi dokter katakan ada bengkak, itu bengkaknya di kaki, di betis atau di kaki, pergelangan kaki atau bagaimana? Selalunya boleh kalau sikit saja, selalunya daripada pergelangan kaki dan betis. Tapi kalau katakan sudah lama ada masalah dengan contohnya injap bocor ataupun injap sempit ini, ataupun masalah dengan saluran darah sempit yang tidak dirawat, kadang-kadang boleh sampai ke peha dan juga ke bawah
kawasan abdomen ke perut. Tapi selalunya bila mula-mula kita rasa tu selalunya bengkak kaki, di pergelangan kaki dan juga di betis. Tapi kalau bengkak itu nggak selalu di kiri ya? Tidak, dia dua-dua belah kaki. Dua-dua belah kaki. Ya? Kalau sebelah kaki saja itu kena fikir pasal kalau ada masalah darah beku di saluran darah di kaki, apa kita panggil deep vein thrombosis. Kalau masalah disebabkan jantung, dua-dua belah kaki, bukan satu kaki sahaja.